Soifua manuia le sunga ile whawhengai ngana nai malo soifua Soifua manuia la sunga al whawhengai ngā Feau whaptai whatasi mai Talofa la sunga al whawhengai ngana nai Sasa mai Satauro Alo soifua la sunga al whawhengai ngā Feau Sasa mai Sasa mai wa tatu auria mai foine ya sofo le lo fo le li le tua e ori aso uma masaya uma
sunga la wao soalo fafutai fatasi mai. Amene yeleli. So if manuia na sunga fafenga nga Feau fafutai fatasi mai. Kaima pavevela maita yao amene. La sunga fafenga nga mole te voilà.
amene I ia le li ya malo lava le whafonga malo fo I le ono sa I nei tai au fo amene ia anei fo I tula ia tato a mata fo I le talo amene ia ia lava tamala o fio aftai tamane ia so fo fa popo mai aso mato wola aftai tamai lo wanga le aftai lo fa maoni aftai lo fa malo lo ngai ma yo mato tino talo tamane tai au fo mato mai fo tamai fa so la upu nei tai au ia mato talo tamai la fa unga ina ia fa penao na lunga ia mato la fa nau mato fa ia fo nei fa so tama o ia I le manuia ma le alofa mai la fio tamato ma watu I la fio lo vi inga ona Yesu amene ma amene tama ya io ora tato au nanga fo nei o le Feau o Satauro ia o nei fo I au nanga o lo o papena fo I ona lalo le fa malu fo I o le ala leo fa leanganga o le Global Kingdom TV I New Zealand amene io nei fo I ala leo fa leanganga io lo fa pena fo I ona fa ulu I le sunga I fa feanganga ya Mike io lo avea fo I o ia ma fa tonu o nei ala leo ia o le vi inga I fo I le tua amene ia nei tai au fo ia fa pena fo ona o fatalo fatu ile pa ia fo I mane mamalo se o tato watu no pele o Samoa amene ia fatalo fatu fo I ile pa ia mane mamalo o le au fainga ruenga pa ia le atua o lo fa pena fo ona fa falatulu ia ile tafai fia o le neila lo langi ia ona o le tala inga fo I o le tala lelei lo tato wali o Yesu Keriso amene fatalo fatu I le ai ngor fatu tu o le tino Keriso ia o te fia fo I fatalo fatu I le sunga ya Mike ma le faletua ya Sara ia mane no foalo ia e tainane pa ia mawalunga o le kalesia I marewa ia o le vi inga I fo I le atua o te fatalo fatu I wo fo I ma pa anga le nei por kalama ia o taiton o le fo I wo fa fonga mai I le nei tai au fo ia o nei tai au ia ai o te le ialu fo I le upo le atua ia e mo fo I ono fatalo fatu sunga le fa I le awao ia blale no fo I toa fa tasi mai fa tai la sunga le awao lale ma futa mane tai au ia ai o nei tai mi o la tato atu fo I le upu le atua amene ia po le a fo I se upu o fa penao na finangalo fo I ia le atua e fa penao na fa mawalunga ilo na bi inga ia fa penao fo I ona tai ala ina fo I lo tato savalinga nei so fo mele e fa penao na tato sa ili atu fo ia po le ase finangalo le atua e au mai e fa mawalunga ilo na bi inga ia ma fa penao fo I ona ta ina I fo I tato ili nei aso ma le tato savalinga ili nei aso fo amene pe fo ona tato iai ile tato a mata upu anafi ona o le sa tato ile faulatanga ona o mau fo I safa pena ona tau momoli atu e fo ine e fa mausalia I fo ile ma fa mawaa le fa tua o le tangata I le atua amene pe fo ila o tato tangata faulaina tangata pa ia o le atua ia e au fo ona tato malama fo I le finangalo o le atua amene ia le ngata fo I lea o o mai moa mai fo I ma fa fonga ma nei tai au ia
e whapena fo i ona whataua e tātou le upo le atua ma lona fina ngalo e whapena ona maua i e tātou le manuia ma le alofa tūnoa mai le ali. Amen. Pela o le maulea ono, o le maulea o le Ioane Evangelia ono na mta upe sifulu fai upo iwa ma le sefulu. Amen. O a unei o le fai tutoa a fai e ui mai se tasi ia teau e whaolaina ia e alu atu maulu fafo e maua fo e ia ne mea ai. Amen. Orenga oi e le aise me e sa wai e le aise me tasi e sa wai na ona ianga oi mafasi mafauma tia wa o sau ina ia lato maua le ola ia tili ai lava. Ia maua tili ai lava. Amen. Ole tustu singa le ale Evangelia o Ioane. Amen. E malai a fo e toi whamanatu mai e fo i ai tātou tangata whaolaina tangata pa ia o le atua. Amen. E aunga fo i eo mai mua mai fo i ma whaafonga mai ona o le tustu singa ale whai Evangelia. Mai e moni o te whai atu o tō o lewi atu le whai toto e totono le lotoa ma moe ai alu wa e se tasi mea o le ngā oi lea male whao mea. Amen. O a uma moe whaanongo mai lātou i loo leo wai loa fo i lātou wa lātou muli mai fo i a tau o te avatu fo i leola whaamavau ia i lātou te le whano lava i o le whaamavau. Amen. Vi ia lea li. Amen. O le whauru tala ina o le Evangelia lea o Yesu le leo ma moe le. Amen. O Yesu o le leo ma moe le. O tātou fo i o tangata e whātua. O taua mi o tonu ina tātou le whātua i lo tātou ali o Yesu Keriso. Amen. E leila se si leo ma moe e mawhai ona leo ina tātou i ona a au. Pau leo ma moe le lei mo tātou o Yesu Keriso lo tātou ali i whaola. Amen. E la le mau le Evangelia le a Ioane. O le si mau o maia o le Evangelia a Ioane se fulfa fai upoiono. Ia o le mau masani ia ua whapena fo i ona lau i loa fo i le au whaingaruenga pa ia le atua ia ai maise o tangata o lo whapena ona toa anga pea e whai tau le whionga pa ia le atua. Amen. Pela i ele mau lea o le Ioane se fulfa fai upoiono wa unei le ala ma le upu moni ma le ola. Amen. E le alo atu lava se tasi tama pe a le ui mai ia tea o le feta lainga manino le a Yesu Keriso. Amen. Pa mai awa le atu vale o tō loto a ia o tō wha atua i le atua. Ia wha atua mai fo ia tea. E tele neno no fwai ma o tau lo tama ana le ai po wo whai atu ia te o tō o te alu e sa uni se mea no nofo ai o tō. Amen. O le maulea walau i loa e wai ia e le au whai lotu o le au whai ngaruenga pa ia le atua o le au Krisiano, o le au pa ia o e fo e mai moa ma whanungolungo mai o le maulea o au nei o le ala upumoni ma le ona. O nona winga e lea i lava se tasi o tātou e mawhai o nā ruatu i le atua pe a le ui atu i a Yesu Keriso o na tātou manatu ai le whapea o Yesu o i o le whaitutoa i le langi ma le ona e whapau. Amen. Mea nā e taula i lo tātou whaatuatua i lo tātou ali i o Yesu Keriso.
Awa o ia na whaia le tōni ola ma le taulanga ato atoa i le mana lona toto ua whaamama ma whaamangaloina ai tātou ang sala i le mana o le toto lo tātou alii o Iesu Keriso. Amen. O le simau o le ngaluenga la o apostolo. Amen. O le ngaluenga e sifuru ono whai upu e tolu tasi. Amen. Ua whai atu i la ua i nā whātua ia i le alii o Iesu Keriso i whaolai nai oe manu ainga. Ia mana tua fo i le tala lea ia sila ma Paulo sa whare pui pui ia e whai mai wa pepese ma sisiva ma tatalo wa ngā tete ma tō e se mafu e tele. Amen. Ia whapena o na matala ino ia whai toto o le whare pui pui ma noa tanga o pāno tā sai totonu o le whare pui pui Amen. E ona sa wei leo le alae moe le leo le whare pui pui ai whai mai wa te ia wa se ila na pelu la apule i lava ia i lona lava ola Amen. Ai wa te i whaalongo atu a langa mai ia Paulo o lea mau te i nei pa mai ona oso mai ei lea wa whaapea mai po le se mea e whai ai mau ai e ia le ola i whaabau lea la e iai la le tala lea ale va a Paulo masila ia e whaatuatua wa whai atu i nā whaatuatua ia i le alii o Iesu Keriso e whaolai nai oe malo a inga. Amen. Ia whapena fo i tātou nei vai tau tātou whaatuatua i lo tātou alii o Iesu Keriso awa o lo tātou alii o Iesu Keriso o ia na whaia le tōngi ola ma le taulanga atua mo i tātou i lunga o Satauro. Amen. E leise se suafa safa pena o na au mai e tātou le ola. Paule le suafa o Iesu Keriso. La ia whaia le taulanga atua ma le tongi ola atua. Lea wa whamangalo i nai tātou tangatanga sala. O lea fwoi wa tātou sapi ai manuia o le atua. Ona o lo tātou alii o Iesu Keriso. Ia. E maude e iwa i o mau. O le Roma e tolu, o le lua tolu, ma le lua wha. A wā ngā sara tangata o malawa, o le mamalu o le atua. Amen. Wa ta wami o tonu ina fua, i lona alofa tūnoa, i le tonu iola e a Keriso. O lea watu ina mai i luma e le atua, o le taulanga mo ngā sala i lona toto, e maua i le whaatuatua. Ina ia whaalitino ina mai la na ami o tonu i le tauia o anga sala ua mawai. I le whaapale o le atua. Amen. Ina ua whaalitino mai fo i la na ami o tonu i ona po nei. Ua ia ilo ai o ia o le ami o tonu, o le ami o tonu. Ma ua ta ua ami o tonu ina e ia le ua whaatuatua ia Yesu. Mai le mānai o le tangata e whaatuatua ia Iesu Keriso. Ma mai e tau a mea tonuina e le atua le tangata e whaatuatua ia Iesu. E leise se suafa tātou te whaatuatua ia i paule o le suafa e tātou te whaatuatua ia i o le suafa o lo tātou alii o Iesu Keriso. Amen. Nanga o Iesu Keriso o ia o le alo pele to tasi o le atua. Aia, na awina mai e le atua. E liu tino tangata ino na tu tangata ina ia mawhai o na alu i lunga o Satauro. E whai le tongi ola ma le taulanga ato atua. I lona toto pa ia. E whaamamama whaamangaloina ai i tātou tangata angsana. Amen. Le tātou whaasoa nā nei tai hau. A tātou ta ape atu fo i nei aso, whia ngai mā tiute ma whaiva, ia o totonu o wharewhainga ruenga, po whia se ofisa o e whainga ruenga ai. Ia ma i lātou uma fo i o le au atu e whawhia ngai, ma po a whi awa nei aso.
ia tātou sāma vali ma le atua. Tātou wō ma le atua. Taula lo whātua ia Yesu Keriso manana ngā ruenga mai ea ngā whai lunga o Satauro. Manu te leina ne yaso i le alofa ma le anga le lei o le atua. Ta maua i ule whāsoa na whanau, whawhitai tele ta mai lau upu, wa au mai e ia o a o nai mātou lau whanau. Whawhitai ta mai lau whaunga mana i lunga ia i mātou lau whanau. Ta maa whamanuia mai lau o fio ia i lātou malava, o mai moa mai ma whafonga mai o le ainga o le whātuatua o whātasi mai nei tai au. Ta maa whamanuia i lātou i le suafa manu mālolo tātou li o Yesu Keriso. Ia manuia mea tama ona Yesu. Amen e amen. Ia, ua i ufo i le whāsoa i nei tai au. Ia, ai whawhitai atu i le sunga le whawhiangainga ia nanai whātasi mai. Whawhitai le sunga le whawhiangainga ia Feau whātasi mai. Whawhitai fo i le sunga le awa o ia ulani no foitoa whātasi mai. Ia, vi ia le atua. Ia ai o te le i aru ese fo i ma le tātou korokalama nei tai au. Ia, whawhitai atu fo i ma momori atu le anganga o le whawhitai mai le taele o lo loto. I sunga i whawhiangainga mo lātou wharitua. Ia o mo lātou wharitua. Ia o uso pele ma tuangane pele i le alii. Ia o ano ma whanau. Ia ai tainane pa ia ma walunga i ena mai moa mai ma whafonga mai. I nei tai au ia momori le anganga o le whawhitai tele lo tau lango ma whaatasi mai. Taritono le suafo Yesu Keriso. Lea ua mafua ai lo tau whaatasi mai nei tai au. Ia o le tatalo le fola nei tai au. Ia whaamanuia tele le atua. Ia tau malava. I le suafa manu malo o Yesu Keriso lo tātua li i whaola. Ia ai o te le i alu ese i o te whaatalo whaatu i le sunga i whawhiangainga ia Mike Bretta leo o vai atu o whaatasi mai. Ia le loa po o atuai mai le whawhiangainga o na o yeise mea sa tuatuangia ai. Ia whaatalo whaatu i lau sunga i le whawhiangainga mai ma lor soifua. Ia whamanuia tele le atua i tiu te mawhaiwa ne yaso soifua.